АллахӀан бу хастам. Цхьаверг кхоьру, гергарло хада а дина, шех дӀакъаьстинчуьнга куьг кховдо. Ткъа важа цуьнга салам дала лууш ца хуьлу. Цундела иза кхоьру шегара Ӏамалш къобал ца ярна. Цо олу: «Масийттаза юх-юха тӀевоьдуш хьаьжира со. Делахь суна хьалха ерриге неӀарш дӀакъовлу цо. Со эккхаво цо, хӀун дан деза ас бохуш, хоьтту цо». Синтеме хила. АллахӀа дӀахӀотта аьлла омра дина долу гергарло дӀахӀотта лууш, цӀеначу даггара хьан долу ният АллахӀана гуш ду хьуна. Цундела ас кхаъ боккху хьуна. Хьан иштта ният далахь, хьан Ӏамалш къобал йийр ю хьуна, хьан тоба къобалдина гечдийр ду хьуна Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча цхьаболу гергарло хедийнарш, дохко а бовлий, кхоьруш, саготта хуьлу шайн Ӏамалшна. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аьлла: «Царах гӀолениг дуьххьара салам луш верг ву». Цундела хьоьга куьг кховдо лууш и вацахь а, синтеме хила. Кхечу дийнахь юхавола и хьайн ваша волче, дог ма дилла. Амма хьан Ӏамалш, хьан нияте хьаьжжина, хьо хьайн вешица мел доггах берта ваха лууш ву хьаьжжина, АллахӀа къобал йийр ю хьуна, амма цуьнан Ӏамалш юьсур ю, АллахӀа шен къинхетам цунах ца бахь. Синтеме хила, хӀай барт бан лууш верг, юха ма вала, хьо хила цул а гӀоле.